Pusa bala sih ini. Baru no pusa bala itu lah mari kerja. Lebih chokai nih, dus pajak do. Dah nama. Tông bây giờ, bây giờ đi ra thằng nó chẳng hay chạy tông. Dia có đại dây cái gì. Ê. Nói không mà đấy nhá. Sai của tôi. Là mình có thể sai sai. Ponsel lah. Nunggu kami ponsel jaksara. Kami para nang para mungkin jaksara. Nona jadi ni takut rakyat jauh nak bawa kasih kok macam mana nong nomor dengan beri nong bayar saja. 그래 이제 이제 살짝 해본 거야. Mana nong bon tam kok kesana tam sana mesti din bagai. 하면 사는 거죠. 뭐나. 하면 알겠습니다. Kasih bawa parti ni neta bawa bawa, kok bawa parti kene bawa. Kasih kok bro kok macam mana nong nomor dengan nong tam kok kesana mesti. Tam sana mesti. Beli ham. Bulan tahun itu no syarat bulan itu kurang no bulan kurang hambanya pergi bisa kok sawono ang faroksa kok matunai kok tripurani kok matunai ang rakes tamongkai je tugya nukungni lukurokno ang tini ani khabai ani nijini pocket ni bai ang borokno boroko 10 kg khlai boroko 5 kg khlai borno ang tini subawi charena hinno ang tini o buskango busaka busawino ang tini borno boroko 5 kg khlai 10 jona nukungno ang tini tugya nukungno rika tai gobangma jagao mo hai tongo ang tai rina hinu wan sui tongo jodi sono ani chugui tong hangke ang chungmani jorao nang onek amsayon thange rinai mo haikino mas hawai seri mai phono 2 mas 3 mas hawai se phono ang chubanai ang tai joto no koine mu songo jara je khaganang lukurok je nukung chugya rok no chubana mu tong hangke borok bo haino hai mo haino buskango agugoi chubanang thu kuno party hiya kuno thangkorong thanglai mani hiya oi ab haikino chubanang thu ang bu khoroksa kok borok bai kok ma thumnai ang bu khoroksa reporter ang belaikino ang hamjago chini top hano chini borok no korei pia bang mu korei no ang mu mairung baisao haipono ang tini ani lukurok no ani tipra sarok no ang chobana mu songo onek kobang mu jaga thangi nuk hangkai jeng kok ma thuma thangpro hurkai jeng korei nukni borok no nubu khairogo pia ang bu korei no bu yana khara khairok khakhara yang ab saimiya pia ang khairok maganang ang belaikino hamjago tamongkai korei nukno aba hiki chariman khangkai saucha ani bu order phaina nang khakhayo pia bata ang officially babe ang je kok no thumui tongo official no hote bang kok sakhano soboje pia ba ani pocket ni rangbo nang tini 50 kg maireng paye 10 jona nukungno korei nukni borok no ang tini chubakha 5 kg khlaye ab saino jotono haina hai phungka hamni joto ani thakchalai ani fan tono eba ani sai okrar mon jotono hambaya pore ani kok samane orono paika